di saur-sauranku ma songon hata ni umpasa. Asa bintang ma na rumiris di ombun na sumorop di atas partuat. Anak ma di hamu riris boru di antorop, donganmu ma i saur matua. Ima tutu asa sian mula-mula ma tu sian mula. Si Raja Janda ma tu si Raja Japati. Jadi disuruh ma hamu saluhutna na ringgas mangalapi. Asa i ro hamu ompung na martua Debata. Situtu anak na bisuk ma on. Pongkon jala na pantas martahi. Hami jam gori ma i do hami jam si sama koron. Asa horas hamu na marhahamaranggi di bona ni patogi. Horas ma na di pangarantoan. Sahat tu sahat tu bontean. Nunga sahat tu dolok sitorop rambu i tuan. Sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Jadi, songon on tulang, santabi tulang kan. Ala adong sian hulahula i harianja sian angka saringkat, adong pe sari mangalusi ama jolo pasahat, tarsongon i do pangidoan nami tulang. Ami songon on, ami parjolo do. Mauliate, santabi godang ma di luluan na pinarsangapan, tarlumobi di hamuna tokoh adat, nang na di huta on, raja adat, di hamu tingki di hami, saluhut hami dohot hulahula i harianja sian Manarunggu. Songon on partubu, songon on parhundul. Tangkas do huboto hami, manang diboto hamuna. Ia parhundul ni anggi niba Ama Samuel di Onarunggu. Apala ama saringkatna, jala donganku pengurus do anakta on di Onarunggu. Oh. Partusi Ama Samuel. Di parsaurmatuaon ni natuatua on, atas nama Saringkat Pasar Onarunggu. Hami mandok turut berduka cita sidalam-dalam. Jala na rap marsitaonon do hita. Ndang holan inanta hamuna on, dohot do inanta ni Saringkat Pasar Onarunggu. Hombar tusi, hami mandok tung pe merupakan utusan songon anggaran dasarta, songon angka ruhut-ruhut ni anggaran dasar na di Saringkat Pasar Onarunggu i, tung pe holan ahu na jongkon dison dohot donganku dison, naung dison ma sude paborhathon natuatua on tu inganan na parpudi. Hombar tusi, hubereng hami ranta ni roha nami, tarlumobi di hamuna angka na marhahamaranggi sihombung dison. Hami sian Onarunggu, salut botul mamereng hamuna di parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Hami mandok mauliate godang ma di hamuna, las roha nami, hubereng hami hamuna paturehon natuatua on tung bagak situtu. Hubereng hami angka parbunga, berarti angka parbue na daging dan doras di on, ima roha nami. Jadi do, Ama Samuel, ho pe huboto hami do siboto adat do ho, siboto ruhut do ho di Onarunggu. Di huta on pe tongtong do ditiruhon ho, hubereng hami sian Onarunggu. Hami las ni roha nami. Anggiat ma tu joloan ni ari on, anakta si Samuel on, humatop mandapot rongkap ni tondi on. Asa boi rap tu dolok tu dolok hita hian. Jadi i do di anggaran dasarta i, tung pe annon songon dia on, hata-hatai do. Nangkin sandiri do sada mambahen keputusan, songon dia Saringkat Pasar Onarunggu. Jadi las ma roham, marhitehon ma on, mangido tangiang tu Amanta Debata, rap na sipataruhon hita annon di natuatua on, atik pe.